الحمد لله المعبود بحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في سورة يونس، الآية من 62 حتى 64. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: أكمل المؤمنين إيمانا وأحسنهم خلقا. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah telah mengizinkan kita untuk hadir di tempat ini guna membuktikan bahwa kita beriman dan bertakwa kepada-Nya dan terus berusaha untuk senantiasa meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah dengan jalan melakukan berbagai macam ibadah-ibadah yang Allah tentukan melalui Nabi dan Rasul-Nya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kita, mengajak kita. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah mengajak kita kepada kampung halaman yang menyelamatkan, yang membahagiakan, iyanaritu seddi wanua, wanua penno nyameng, penno asalamakeng nennia adisi-disingeng narekko tottama ri lalenna daris salam, yakni surga Firdaus, insyaallah. Wallahu yahdi man yasha, nennia Puang Allah Ta'ala natiroangngi seddie rupa tau iya napueloe. Terutamana tau engkaewe maddarare simatangkai istiqamah ri laleng napuroi Puang Allah Ta'ala, engkai ritu nalolongi riasengnge laleng siratal mustaqim. Salah satu arti siratal mustaqim yakni engkana riwereng ri Puang Allah Ta'ala ketetapan hati di dalam kalimat tauhidnya. Riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala ketetapan hati menjalankan syariat Islam. Nennia riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala ketetapan hati untuk selalu menambah ibadah-ibadah sunnah lalenna kehidupanna. Selanjutnya, marilah kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancajie suro pole ri Puang Allah Ta'ala untuk semua manusia, kaffatan linnas, dan sekaligus menjadi rahmatan lil alamin. Sekkuammengngi rupa tauwe terjadi perubahan besar di dalam dirinya, terjadi transformasi total di dalam dirinya. Engkai berusaha, iyanaritu al-hijrah minal jahiliyah ilal Islam. Nasalaiwi onrong, onrong abongorengnge, kebodohangnge, kejahiliahangnge, nalao ri laleng-laleng asellengengnge. Sining umma selleng malebbi engkae hadir. Insyaallah ri wettu mabbarakkae, kuminaseng malai pallise katoba ri tujunna bagaimana kita belajar, belajar menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa keistimewaan yang dimiliki kekasih Allah waliullah ini dan bagaimana cara kita belajar menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita di dalam Quran surah ke-10 ayat 62 sampai 64. Rimakkedani Puang Allah Ta'ala, "Ala inna awliya la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dzalika huwal fawzul azim." Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Di dalam ayat ini Allah mengingatkan kita bahwa aulia Allah itu, kekasih Allah itu, la khaufun alaihim, mereka tidak takut kepada dunia dan masa depannya. Kemudian, wala yahzanun, dan tidak bersedih hati terhadap apa yang mau ditinggalkan di atas bumi ini. Yang manakah waliullah itu? Allazina amanu, mereka itulah orang-orang yang beriman, wa kanu yattaqun, dan senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Berbicara tentang kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu kita mencoba bertanya kepada diri kita bahwa bagaimana cara kita supaya kita bisa termasuk sedikit demi sedikit bisa mencapai posisi makam kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis dikatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa ma taqarraba ilayyal abdu bimisli adai maftaratu alaihi." Seorang hamba tidak cukup mendekatkan dirinya kepadaku, kata Allah, dengan melaksanakan apa yang telah diperintahkannya. De'tu nagenna narekko iyemiro bawang parellui ipigau ri lalenna tungeng tanaewe. Naparentaki mappuasa, naparentaki massempajang, dan masih banyak ibadah-ibadah yang lain. Itu tidak cukup. "Wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Aga naseng Nabitta? Seddie tau meloe marebbe ri Puang Allah Ta'ala, meloe mancaji ripoji ri Puang Allah Ta'ala, taro laloi engka napegau riasengnge bin nawafil, ibadah-ibadah sunnah, an-nawafil. Hatta uhibbahu, gangka napojitta Puang Allah Ta'ala. Iyena toripojinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu keistimewaan kemuliaanna dibanding manusia-manusia lainnya, tidak lain adalah banyaknya ibadah-ibadah sunnahnya. Engka yaseng ibadah sunnah mutlak. Ero ibadah sunnah mutlak, massempajang de napake wettu, asalkan engka wettunna kosong, patettongngi sempajang dua rakaat. Apalagi narekko ibadah sunnah yang terkait dengan waktu, terkait dengan ibadah wajib. Engkana yaseng ibadah sunnah rawatib, sunnah muakkadah, sunnah nawafil, sunnah an-nadab, dan seterusnya. Untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara menjadi kekasih Allah, meloe wala sebagai ibrah perumpamaan, baru-baru ini telah terjadi tenggelamnya sebuah kapal dari Angkatan Laut, yaitu kapal selam Nanggala 402. Sampai saat ini belum ditemukan. 53 awaknya belum ditemukan di mana keberadaannya. Ya. Semoga saja Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan doa para orang-orang beriman dan bertakwa membantu mereka bisa muncul hari ini, bisa ditemukan, supaya mereka bisa selamat. Apa ibrah yang saya ingin angkat dari sini? Makkeda lalenna watakkaleta, engka tu akkutu kappala selam, engka tu kutu kappala yang bisa tenggelam, bisa menyelami lautan yang maha luas dalam diri kita. Tega ero? Iyaro seddie kappala na watakkaleta ibaratkangngi jiwata. Iyaro jiwae terdiri dari tiga unsur, engka pikkiri, akkoro akkaleng, engka to nawa-nawa, engka to nafsu. Iyaro panumpanna ro. Iya. Aga lautanna, aga uwaina, iyanaritu atitta, qalbun. Iyaro atie maluang tak bertepi. Iya. Maluang ladde na malameng. Na iyaro to meloe mancaji kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, taro lalo iye kappala'na, aja' na nakkomi bawa yase'na uwae tuli berlayar. Iya. Dia hanya menikmati keindahan, bagusnya, indahnya ombak, bagusnya segegana rupanna kappala, naekia tidak pernah bagaimana rasanya menyelami, tenggelam di dasar lautan ini, dalam hati ini. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkan kita menjadi manusia pilihannya, menjadi kekasihnya, maka diizinkan kita, kapal kita menjadi kapal selam untuk tenggelam menyelami ke dasar laut. Ko iteppuni ro, tamani ki lalenna atinna tauwe, momponi ro kata al-fuadu. Iya. Al-fuadu, salah satu pintu hati kita. Yero al-fuadu engka to pintu dalam, engka to pintu keluar. Iya. Supaya de'na tenggala kappalae matteru-teru, ijagaiwi dengan rapat supaya de' natama yero wedding ganggui pikkiritta, weddingnge ganggui nawa-nawatta, weddingnge ganggui pengaruhi nafsutta. Na weddikki de' tu tenggala matteru. Saba' mai natenggelangi kapal selangnge nasaba' masala-salai batena tutui pintunna, baik pintu keluar maupun pintu yang ke dalam ini. Tenggelam ke bawah, menyelam sampai ke dasar lautan dengan melalui pintu al-fuad. Setelah itu ketemu lagi pintu yang ketiga, ada namanya lub, sampai kepada sirrullah, sirnya Allah, rahasia Allah. Iya. Kalau sampai kepada sirrullah, Allah akan memperlihatkan pribadi asli kita, pribadi ruhiyah kita. Okkoni monro pribadi ruhiyah, nalolongeng panritata Anre Gurutta makkeda yero pribadi ruhiyah ewe. Iya. Pribadi ruhiyah ewe, akkoniro monro tuli magguru jiwa ewe. Iyaro nattellue unsur dimensi, dimensi magguru maneng ikko ruhanitta nabbereangngi Puang Allah Ta'ala. Wettu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza sawaituhu," ketika Allah sudah menyempurnakan penciptaan Adam, "wa fa nafakhtu fihi min ruhi," kemudian Allah meniupkan ruhnya ke dalam tubuhnya Adam ini, "faqa'u sajidin," maka semua para malaikat itu sujud menghormati Adam. Sebab magai iyaro malaika'e degaga ruhani pole ri Puang Allah Ta'ala, pada-pada ini diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Ma'asyiral jamaah Jumat rahimakumullah. Ruh inilah disebut sebagai waliyan mursidan, sebagai wali kekasih Allah. Nasaba kecenderungan waliullah ini, ruhania ini selalu ingin berjumpa bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ekko jiwana tauwe cenderung kepada rohania sebagai waliullah, rohaninya sebagai Rasulullah, rohaninya sebagai cermin Allah, rohaninya sebagai guru besar bagi diri, bagi jiwanya, maka jiwa itu semakin bersih, semakin bercahaya bersama dengan rohaninya. Inappi suroki mappuasa supaya yero jiwaewe pada-pada sifa'na napunnai sifa'na rohanie. Nasaba iyaro jiwae napoji metto manre, napoji minung, napoji berhubungan seks. Iya. Naekia ifagguru puasa mampu mengendalikan emosi dan hawa nafsunya, maka jiwa itu akan diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ribongkana riwerengngi ri sifa'na Puang Allah Ta'ala, na sifa'na malaikae. Magi sifa'na Puang Allah Ta'ala, magato sifa'na malaikae. De nanre, de to ninu, de to natinro, de nacakkaruddu, dan seterusnya. Tuli makessing parengngeranna, nasaba magai dia jiwanya cenderung kepada ruhaninya, ruhaninya sebagai waliyan mursyida. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Selanjutnya, ciri-ciri orang yang sudah mendapatkan jalan cara belajar menjadi waliullah, yang pertama, yaitu pernah mengalami yang namanya mati suri. Ya, pernah mengalami mati suri. Yeko mati suri tauwe, mati jasmani. Ya, mati jasmani, mate jantunna, de najala darana, mammekko maneng. Yero cekkeki watakkalena, loloni mappammula cappa aje lettu cappa yase. Naikia de'pa namate. Iya, de'pa namate. Orang yang diberi kemampuan oleh Allah seperti mursyid, seperti guru besar, dia mentalkinkan dia, dia membacakan ayat-ayat ruqyah dan syifa, kemudian memanggil kembali, dia hidup kembali. Ya, dia hidup kembali. Yang kedua, ciri khasnya para waliullah, dia mampu ruhaninya pecah. Ya, pecah ruhanina. Iya. Aya pecah ruhanina, maka dero ko pecah ruhanie, biasa irita lewe, mega merita lewe engka padanna. Makkada magi nengka padanna watakkaleku ilalenna tubuh. Ada tubuh di dalam tubuh. Iya, tubuh asli. Iya, iyanaro matu tubuh aslie, iyanaro de' nilemmekki tanewe, iyanaro ripake mangolokki di alam barzakh, di alam kubur, padang mahsyar nanti dan berjumpa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Bagaimana cara menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak lain adalah bagaimana kita meningkatkan kualitas iman dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Al-Qusyairi mengatakan bahwa iman yang sudah sampai kepada ma'rifatullah, apa yang dia dapatkan? Yaitu yujibus sakinata fil qalbi. Riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala ketenangan dalam hatinya. Tenang atinna karena magai lolongi paddissengeng, papparengngerang, lahumul busra, langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, kama annal ilma yujibus sukunah. Pada toha naseng paddissengengnge mampu membuat akal pikiran manusia menjadi tenang karena dia memahaminya persoalan itu. Faman izdadat ma'rifatuhu izdadat sakinatuhu. Barang siapa bertambah pengenalan dirinya kepada Allah, kepada dirinya sendiri, maka dia bertambah ketenangannya, bertambah sakinahnya, bertambah manfaatnya menjadi manusia di muka bumi ini. Akmalul mu'minin, manusia yang terbaik, manusia yang hebat, manusia yang sempurna adalah orang yang beriman. Dengan keimanan, dengan kualitas iman yang baik, kemudian wa ahsanuhum khuluqa, rigongkana memiliki akhlak yang sempurna, akhlak yang baik. Iya metu biasa mancaji masalah, narekko taggilingi atie, de nulle pagilingi mancaji ata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makkada magai, natungka pabbele-belengi alena. Nasengnge Al-Ghazali, Al-Jahil. Iya, Al-Jahil itu ikuasainiki nafsuna, ikuasainiki pikkiri'na, ikuasainiki hawa nafsuna. Dia tidak mampu. Yang lebih dominan dari dirinya adalah hawa nafsunya. Al-Jahil namanya. Iya mua narekko de nissenni jae, nissenni makkada masolaka je, nissenni makkada maksiat ya, dia tidak mampu ngangkat dirinya, melarikan dirinya kepada ketaatan, itambainiki naseng Al-Ghazali. Di samping al-jahil, nakenna toni ad-dalal, kesesatan yang nyata. Sesakni ero, nasaba magai nissengi makkedae sala-salangi na de'pa natiwi alena ri laleng malempue. Iyamua narekko purani riparengngerangi, na degaga parengngeranna, tuli napoji mopi laku-laku riasengnge maksiat, dosa dan sebagainya, maka ditambah lagi namanya, di samping al-jahil, ad-dalal, ditambahi makkeda al-fasik, masolani pikiri'na iyatu tauwe. Masolani tu pappeneddinna iyatu tauwe, masolani atinna iyatu tauwe, masolani tauhidna iyatu, de' nagaga. Iya maneng ko nalaku-lakui mataru sampai dia menjadi orang hebat di dalam kejahatan, dia mampu merencanakan, dia mampu mengorganisis, dia mampu merumuskan dan mengamalkan kejahatan itu dalam bentuk penipuan online dan sebagainya. Ditambaini makkeda, di samping al-jahil, ad-dalal, al-fasik, asy-syarir, nakennani sejelek-jelek manusia, seburuk-buruk manusia, syarrul bariyah, sejelek-jelek manusia, yaitu manusia yang sudah tidak peduli lagi adanya kebenaran di muka bumi. Sebagai kesimpulan, marilah kita senantiasa memperbanyak zikir kepada Allah, "Fazkuruni azkurkum." Di wettu makkedana Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum," engngarakka, wengngarang tokko. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Engngarangi asekku, wengngarang tokko." De' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Engngarangi sifa-sifa, wengngarang tokko." De' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Engngarangi to ripancaji, wengngarang tokko." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum," engngarakka, wengngarang tokko. Bettuanna ero Puang Allah Ta'ala naeloreki langsung ki alena. Nakkeda magai, mapaccinna Puang Allah Ta'ala, "Laisa kamitslihi syai'un." Mapaccing, mapaccing, de'na berwarna, tidak berwarna, tidak berbau, tidak rusak, tidak fana, tetapi kekal abadi, sifatnya sifat qadim. Napunnai ri sesena tau meloe maddeppe ri sesena Puang Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzi mayyazul batila anil haqq. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.